Pastor Lamsing in, Pa, Chapa chule Lhagao Theng mina kahon doh le, Pathen soh tai, loupina Pathen chang tahen. Hallelujah. Amen. Simdohna kanei inge kati. In loving memory of Deacon Thongkhopao Doungel, 12/7/1960 to 8/6/2025. A faithful servant of God, a fulfilling life of devotion and love. A selfless husband and father whose kindness live on, cherished and irreplaceable in our hearts. I have fought the good faith. I have finished the race. I have kept the faith. 2 Timothy 4, verse 7. Hichea lhansung hung kihongdoh hi, imu chana insung mite lhasetna le lhana le lunghemna hilouva, tahsanna jal a aman gal eina jopeh bang uva hi, adalhah chen jong galjona sangtah ichan theina diu le, lhagao lam lungmonna sangtah eipeh uva hung pang u dingin, Pathen in phatthei in boh tahen. Hallelujah. Amen. Taona mang te.